Hello bayapsong, hai hai lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe bayapsong tinini video hinkhe khoroksa bukhukjwk bo bwrwi rokno kok kwcharkha, nogo achugwi nai haino ta tongdi, aijra chainai nogo ta tongdi hinwi nai nokni samung bo kisa misa khaidi hinwi nai bo sakha, khoroksa bukhukjwk hinkhe norok bini khuktwino norok khwnai manai. Tei buma buphano bo kisa chubadi, borokno samung rok kisa help khaidi, samung khaima jaga samung rok kisa help khaidi, hinkhe mai mui rok songdi, dati rok bachadi, dati bachadi, hinkhe tei dati bachainai kisa nokni samung rok khaidi, hinkhe buma bupha rok samung khainani thangkha, hinkhe nwng mai rok songwi tongsukdi, hinkhe borok phaikha hinkhe mai rok khurinai charidi hinwi nai bo sakha. Nangkukmani bo kok sakha chini bukhukjwk, hinkhe norok khwnai manai bini khuktwino, hinkhe bo tei kisa kok sakha, bwrwi sikla rok doi bachaya, bachamani 10ta 11ta, hinkhe mwkhang sukha, mai chakha, erpore phone naikha, haikhe mang din mane katio hinwi nai bo sakha, abo haikhe ta tongdi, hinkhe dati bachainai buma buphano bo kisa samung rok chubadi borok samung khaima jaga hinwi nai bo sakha. Hinkhe norok khwnai manai bini khuktwino, hinkhe phaidi bisi leryawi video nailai gana. Bwrwi rokno kaisa kok sana muchungo, omo hinkhe je haino nogo tongwi nai, haino chawi tongnai rokno do kam rok khaya karwi, omo hai ang bo wngwi phaikha. Ang bo omtwi hai wngkha, kunu phano samung khaiya, hinkhe ama meeting rokni phaikha, hinkhe bo sarigo taibo mami rok ma songo, hinkhe nok rogo twi rok ma supungo, nokni samung ma khaio ta, hinkhe kunu phano khaya, nugwi phano se kwrwi hai ma tongo, hinkhe haino rang todi tong tongya omo saimaya haino. Andajeno ri sano, omtwi chum sano, omtwi hai ta, hinkhe tabuk khe to torwi logwi sai mankha. Hinkhe omono sana muchungo, chwng bwrwi rok amano help khaina nango hai se. Naidi buini nukhungo thangkha hinkhe le nwng jeswk phano tongdi, tophano se nwng tangdi hinjaknai. Hinkhe kaisa kok tangwi mui tongkha hinmala, ang ekdin ta ama meeting thajak hinkhe mai songwi tongkha ta, mai mui khe songmaya aphuru, mai simi songwi tongkha ta. Omo se bo bini dolno tamni satri, bini logini rokno ta. Ani malo mai songwi tonjak, bwswk khe khusi ta bini bukhuk, ani malo mai songwi tonjak, mai chai thadi hin satri ta, hinkhe ang pura okongno ophoro aswk khusi nangjakha ta, pa mai simi songma bai se aswk khe khusi nangjak. Naidi nijini ama baba hima bo kisa kokya, naidi buini nukhungo thangkha hinkhe nwng samung tangsini tangwi nai pura jeswk phano tangdi, mai hapung sapung phano songwi tongdi, kisisa tangya hinkhe se hinjago, samung tangya hinwi hinjago, omono sana muchungo. Nogo bo ama babu no help khaina nango, ama no help khaina nango hai se naidi. Chwng kisisa help khaima bai se bwswk khusi, buini nogo le aswk kwbangma khaimani bai aswk khusi chwngya. Hinkhe nogo le ama bwswk khe kosto khe tong, buini nogo le bwswk khe samung thangwi tangwi phano se mankhe hinjago, hinkhe ba ama bo kosto belai hai diba na, amano help khaina nango hai se. Ang tabuk khe mane teibo jeswk tororok giyan thairwrwk himani omo kok thwino, hinkhe abono buino nugo, khaimano, hinkhe nok gana rogo bo bachwi rok phaijak tongya diba, bachwi kaki jeswk phano hamjak hinkhe hamjakna hai se, nijini bwsa hinwi jeswk phano borok hintwng do, mankhe buini bwsa ani bwsa hinmale omo mankhe difference hai di, jeswk phano nwng hamjwkno sajwk hinwi nai wansuk twi nai buino satwi no hamjwk ani hamjwk sajwk hai khe se tondo ang hai irai hinphano, haiphano nijini okni tikhlai bamaswk omo hai ama hai le wngwi maya hai se, tamni hinkhe ama le nai jeswk haino rokoi phano tong thwi phano tong de mai kisa songjak nukha hinkhe se khusi. Naidi eko je bwkrajwk ani bwsa hai khe tonwi rwo ang ani bwsa se hinwi hinwi le nwng kisisa haino rokojak phano nukha hinkhe e samung khaidi tang khaiya sa hai irai hinwi nai omo kisa le hinjago hai se, obono sana muchung ama bwkrajwk different obono amo kuno bwkrajwk rokno ang hamya sama kokya. Borokno bo help khaina nang thikno haiphano kwbang kuk hwnkha hinkhe jeswk nwng nogo tongwi thang aswkno amano khusi khainai, mamui songwi nai, mamui rok omo rok help khainai kwlangma kha hwnkha hinkhe mane help rok khai mankha hinkhe ono belai no kaham hai se. Obono ang kok rok bo sana rwngliya, norokno chikonsa kok bai ang bujina rwngliya, ani kok kolom wngwi thangkha norok bo selejak khna aswk kok hai se. Main kok hwnkha hinkhe nokni amano help khaina nangma hai se aswk kok. Hinkhe dolok norok khwnai mankha na bwrwi rokno kok kwcharkha, buma buphano bahai khe help khainai. Hinkhe norok khwnai mankha na, hinkhe tini bagwi aswkno wngsinai, hinkhe bahai wngjakha bini video, hinkhe bahai wngjakha norok kisa comment khainai sadi, hinkhe tini bagwi aswkno wngsinai video, next video teisa malai phinai. Tata.